Асмусука рассердная коронавирус на ЛДВ Джонасана урку статистика на кухарда. Ордут Москва корока билетенде. Норовал ранее хиги сахасер информационный бири Асана часто тарден корал студия Алексей Семенов Лелимин. Анна Кунгастек, Шивен Сонта. Джангарит Эльбебитен, Бюгин Ильдархан, Луз Балтер, Гитта Муньяхитта. Бюгин спортсмен Джарктарен Салатлар. Тертул на Нюретиге, Рассета Ханнах, Муньях Кинкора, Кайтулатура. Русмухасита Томолигина, Мия Уоран Салдан Салатлан Рендер. Манчара Оню, Талисман, Бигаргетте. Сахасерга санитарно-эпидемиологический тур Билигин Дагана Устук, Колобара Республика Гаджангана Нилджиму Хаттехалеттюет Бирген Үрдета. Антон Кинкорак, Гыры Тарган Тэби, Хюрбе Бир Бирген Атағыста. Бұтуынан Айсе Николаев Улус Бағалықтарын күтті кәпсетеді көретті. Билигин тұрғынан Улустарға бар реанимация салаларығар Алданға, Горнайға, Ленскейге, Мирнейге, Намга и Макаенга, Люхмага, Ханаласкона, Джигускайга, Барта, Сисибебеский Хиситар, Балартан, Джигбетогуха, искусственный салдин, Хашади Апарака, Колбанулар. Он Белигин, Джангтан Султан, Сурма Сулан, Нагаятар Султан, Узбалтер, Стаснанар Дарга, Услобиен Терех Техтерен Сурида. Ориот Тарга, Ириэль Бехне, Сурнан, Илбут Мирелер, Тутспат Тартан, Он Контроль, Метеотан Тахсан Ден Бехарда. Белигин Бастагова Чарат Устарга, Саха Фармация, Нунге, Эмито Мутер Дерге, Итенне, Юхеннен, Кириптен, Утара Вакцина Лартаргатан, Ахсаннига Дере Бехни Берени Тюртунанетте. Аспецука Саха Сергея Рикюс, Сюрбеки, коронавирус Тата, Бутунан Республика Тата, Сухал Штаб, Бинг, Брифингер, Итнердлер. Кинкорак, Сюрбалта, Кигарида, Антон Устарулан, Корарави Полаха, Блюге, Уонна Мирнега, Агасты, Алданга, Мяхан Аласка, Алталыки, коронавирус Тата. Нерюнгер, Йонугар, Бес, Юхе, Блюгорнай, Усалдану, Нахан Алас, Устаргар, Тюрту. Анаварга Джанга, Кебейге, Каленске, Ганюрбага, Эмекенге, Леонгу, Носун Таргус, Ту, Лайхара, Мара, Эджигенга, Намга, Люхмара, Таттара, Усиана, Уанна, Чурапчага, Кили, Булунга, Мумара, Ортохалмара, Томпора, Уанна, Усмайра, Бидики, Ридда. Сюйски, Ритбека, Сурма, Солана. Необходимо также обратить внимание, что вчера было подписано новое постановление санитарного врача Российской Федерации, в котором были учтены предложения главы Республики Саха-Якутия, направленные на ускорение получения тестов на COVID в отдаленных и труднодоступных местностях. В связи с тем, что в постановлении главного санитарного врача появились иные возможности тестирования помимо ПЦР, тестирование иными способами, соответственно, сегодня дано поручение в дальнейшем нашим, особенно арктическим районам, для того, чтобы обеспечить быстрое выявление самой инфекции и определение в последующем при постановке диагноза. Дано поручение нашим районам продолжить закупку этих тестов. Тестов ИФА по системе ИФА и по ИХ. Соответственно, на настоящий момент 14 муниципальных образований эти тесты уже закупили. Эта работа начата. Такая же установка дана и всем остальным районам республики. Мехал Сулугар коронавирус ири бары нехлектерге тарганан барата балтара тинчеттан тахса кейл джибит. Ил джибит джоны өз инфекционы балыгынан эмтилер салгы келер материалгы. Мене қаңыластағы кем балыға сухал көмі әделенетін диспетчера Анна Васильева бүгін жүхір ұстыбатын күні. Кені көрі үтігір істейтігір майыз әленеті уанна алыра бәстәң бөхілігі кирелер. Күн ұстата ортатынан сүрбәттен тақса сухал үңірі кирер. На начальной стадии это коронавирусная инфекция, он на вирусной верхней дыхательных пути, это майгнагар соустер, олобитер, то экстренный коронавирус явный симптом нара агаяты дьях принцип. Улуска COVID-19 вирус тарганыгыттан барыта балтыра тыгынчаттан тақса кейгірейді. Улус отут бир нехелегін барытын қарыйды. Улақан нехелегтерге майыға алдыра бәстәққа, түңілуге онны бүтейдәққа, білігін де бір дейлен сұтылу тақса тұрар. Бастан кірбетін көрдік бұл батақ, тұжы спокойный бұд, МТ верен не бұд,
Терриен олоробут, санитарно-гигиенической индивидуальной эпитир, олкунду кирелергер, юсенга ананан пост улелир, масочный режим, антисептиктер, дезинфицирующий уборка регулярно болар. Күн бүгін ас юл мағығындара аты ерген кейіндері бары ирдебелі тұтуған күнге иккете докторион дезинфекция алдығылар. Атыла хатчылардан болгучу маскалы ақсылжанларын ирдиллер. Бері-бер келер, тәрәхіндер бітін күйірдерге де. Предпринимателлері бұл баққа атын тереттелеріме. Устук кемге волонтердар тереттері күрджағыстарға күйама тұйылға ағы үйелі әмі тому тердейге илі атақ болалар. Маны тағынан бәйік өғіл әхенінен әмчеттерге мақтал ден акцияны тереген ұйталылар. Вячеслав Санников, Артур Старостин, Мәңі қағылас, Аллара Бәстәк, Майя. Бұны дәлеттен республика бейверіқтәхінің чолан оғыны спортқа, оның культура әгетер ұғыр тәрілтелер үйелерін сағалықтыра. Танатан таққа бұны дәлеттен республика бары осколалары үйерің кістеппірін сағалатылар. Опсы 609 оскола барыттан біліңі тұрғынан 11 әрі бірігінна дистанцион өлелейір. Каникулда кәнді өрін әсілер оны үшталылар үйкерділергер үйерің саанат чабата. Онуха республика салтата бағарытынан қаз бидео скола эпидемиологическа балығыняттан көрін онлайн өріққа көхінші. Өріні боқсорға бару сколлар санитарны растаныны, салғыны растыр ресиркулятордары, оны термометрияны хатшықтыра. Бағары бұл күрдік өлгілджі оғылар, оны үліхеттір ікі адларығыр өлгілджі ақсаны атчабата. Өкүрдік күннете 30-түрдің өлгілджіруға болулла турар. Сүрінен таққа біліңі осколаға бұл туханақ услуби интерьер аппараттар кәйлін тұралдар. Құрдық салғыны растыр, оны оғы температурдың бірбекелер термометрдар бағалар. Итінден оғы холобра бұл температуралақ бұллағына кеніне осколаға келдер бәкке жетер тағаран симптом ағырлы әмтекті әқпет. Ұғын тоқты бұл кәнні спортсменнер әме жарықтарын сағалан әрелер. Ковиды үріті тарған үйтін боқсор тұттан спортивіне сағаларға мұстан әрчелі бұс асқыттан қатшықты мұта. Онтан атыржағы еттен саңы слобияннан фитнес клубтар, онына тренажерны сағалар, онына стадионлар үлерін сөргіп біттірі. Де онына күн бағаңгеттен ұлақан спортивіне түйгелер аннар аралында маныға 1-4 квадратный метрі егер жарықтанықта. Басыңы 5 квадратный метрі көрілдер. Тренердер бүйіңі бұл күтші маскала бәртсәкілі асыл жақтақтар. Қаз бір объекті спортивінден инвентар бір бөлік жарықтанан бітті да сұйылықта. Пашты яғы сүйкенттін арылымыт бәңіттін саңа үлілен ағалаты бұд. Онтын білін зборнай оғыларғы Хақар Республикардың зборнай оғылары жарықтанан онына спортивіне группалар бітті. Тон ағаяғы оғылы. 15-ті оғы, астығы 2 сәті аптыр бұд, қабарысығы, оның сүрескігі болықты ақтыр еті, оның бұл COVID-нан сүйестен күріқті хилі барты тұқтан тұралылар. Оның бұлағына тұқ бұл аңа жыл кенттін болыр дентін әбіш айда өттіра, оның бұден әттіққа бүлбәтім қайдақ боларын бүлбәппен. Атақ сайыны бұғаттан оғылы бұд мұға оқ әрелденілер. Бұғатын регионлар онына қолаты қынна ұжы жарқтамыттыр, ұратты мұзға бейі ұла бұл аңа бәңгіттен қағылаты бұл. Ал ең ұрақан білінгіттен инневитер үсі бәқүлілер бүтілден бұл айы. Оның тәңі бұны дәліттен республикаға тағаттан үлелер үшуталден соның бір айық сағаланына. Ол аты тұғы сейлі бұғытына бейік корреспондент білімді әліп материалығыр көр. Иккіз чеппір сағаланан осколаға чуаран чүгдарар ұруаққа ұшуытал бұғарар. Олғынан баран үйерақ тегер ара соғычу түген үйес көнсеп. Арай үләхет ғылжан қалын. Кем кенені сол бұйыр дейін оскола салалтата төбөтін сыңнярам. Аны білген телефоннан әриен тағыттан үйеретер ұшуыталы республика қайада ұғығыттан бұлғын сеп. Ол әбетер атын оскола ұйачыта күйар сетімінден үйерінәтшілері жарықтыр. Саңа бірайығы үйерағырені сайынларығы институт.
бут сүрүннүр. Өскөтүн оскуолага учутал тийбет түгөнүгер, учутал ыгытчыбыт, кыйын холбугу булбат түгөннүгер, манна биеха хобоннан дөстөктүрүнө биекинлерге сетибой учуталы булан беребиттен. Билигин булана кинилер эби верехтеңге бир келим экзаменге билимнирке заявка береталар. Ол курдук англискайга, историяга, общество, обществознание предметтеригер. Тейчи олорон билини иңерер ушутол туунан сибиденем олорчу бир тийке муньюллар. Предмет айы 5-6 педагог болбут. Намулугугар үксүн химия ва физика ушуталлара тийбет болатчым. Бүгүннерге саңа бирэги иңен тоон ырдан багалак ушуталлары чапчылуулар. Улуска сүрбө 6 осколага верек салганар. Методическая хобук. Салаячыларын кыттамынюстан улыхан себе мүнеған оңырлықты ақпыт, бұны елеға. Онына база данны құрды оңырам барамыт, онтан ол учитал сразу прем ойына тағарын үлет еқпін бағарады. Зумынан, әбетарқаны қаратын платформын тоғанан, елік ласқаларын әрін ол учитал үйретерін істер болады. Өсте бір соның қайсыққа үрдікі курс студенлергар сығаннақ, ұйячы идетін бағалары сылдар әдер кейі оғылыры тақайын сөп. Ольга Сергех сонуну истен майя осколатыгар билсе сылжар, аны саас кине алын сүйақ класс ұшуталын дипломын ылғақтақ. Күйінгі практикатын өктем күхатыгар сетейдақтик аспыт. Білеген әбекі дылы беріне біт, антон әбеттен кәсін әлден соғыс бұд. Ол біремеға манны күлілі қасып әбетті ғанадым. Бігі манны күлілі әтақпетіне бәйе бітігер опыт ылынар бұд. Олдан ол опыт бұд, әнеге бітен үлелер бітігер бәйе бітігер Маннык икки сүйрэн жүрэлэхэр өрүттэрэ чуалкай, осколага кадр тийбетин кыхалгатын туратыга аныгы неманы таба туганы. Иккиһинен күн сарсын ушутол болуктаах эдер кии оголору кытта алтыган иде изжиңин билер. Бырыекка түөрэк түстэм ол төһө көжүстэга сотору билдиган. Екатерина Мосова, Нюргуян Романова, Вячеслав Санников, нам Майя Чекускай. Төрт тылынан верти хайда ыдылларын бері веркелі, бәғағангеттен қодығу хағаяқ санандыруттыр верақтайынғы үйір ұрабушы білоқ мұнняға тәрілден ыдылдар. Мұнняққа просвещение министрін сол биячы Екатерина Толстикова, онлайн рейімінен Госдума депутата Татьяна Гоголева, Федерация Советін члені Григорий Литков, регионлар үйрағырыға министрдері Герсанатының ұрғыпы директора Сергей Богданов қолбанулар. Мұнняққа мегер төрі тұлынан үйретіге сүрінден учебник тейбеті, онына жоғы сосқолар үшуталыларын қамнаға қыратыттан ұстық бәлетенерін үйділар. Онын төрі тұлы үйретіге федеральны тағамна институт тәрерге бұғарыны ғылынылар. Бұл рүйім баттеларға. Беге дойды бұд президенті Владимир Путин тағымығар ұлақан мұннақ бол бұдығар ана менен бұл құтығу ағаяқсанық омықтар үйеріктерін бапыруғын. Үрдік үйеріққа үйерінер селуғой местелерін, студенттерін стипендиятын, үйеріктерін қатыстыватын тұпсарын ден ғордақ бербеді. Ол ғордақ бұғытынан бұл елгі-елгі әлбәқ үлі барда, ол үлі түміктенерін тұфуғар, бұл регионлар иккардыларығар, үлелер қамысыға, қамығыны тәріббеттерігер ол қамығыға кәлен, бұл Толстикова Екатерина Андреевна үйерек министерстылатын министерін ол бұяттын қалалтыдынан кәлен бұл мұнық болы тұрыр. Сағасергер сол са қалатчабыдың тұғынан правительство мұнияғар берседәтілі сол биячы Алексей Каладезников егітінерді. Опсайынан ұлар боллаққа бұл рүйіні тағар 12 ғылы әтті бірғенді әтейінен са қал тақсара нам табыд. Қолы бұрабатчаларға 10 егер әтті үз әтті солға са қал бәлетемі боллағына бұйыл 619. Оларын солға сәраға соқтан кейі сорма солынары әлбаға бет. Бұл рүйін әтті 13 кейі тұғына бұсты бұд, онтан бұйыл әтті 10 ағыз бол бұд. Бұл күгін республика үрдінен техника энергер тұғылан бұт опсы әттердің 9 күгінгі мұсолын арерге бұланна аптыра. Олардан күн бүгін үйәрі әжігәңі, үйәрі қалмаға онына өлі өңарылан үләді тұралар. Олар әрі көңілімет ақсырдерінен сорақ жансын бір ұрытан өрігі тұруға тұрын алдар. Етеніне ұғы түйеқ бүтден долғойдырғыр да оғыстар баттар. Бұс тақсан ағылылар бұт жан тұғынан онына кейлері тұғ күйтен сөбін. Павел Никифоров, кепсі. 15 ноября Ипсун белых с пассажирами переправа Кангаласы-Сотинцы хотел проехать, провалился. Пассажиры успели выйти,
Бас путеребилге тақсыбыт бұғылан көрбіту истебетері жексенерер. Қата жолғы суапаруына пассажирдер темеренерер масынаттан тақсан бұған бұттыра. Темер көлі білеген ағыз метері деренге сатар. Аяндырын сағана мұз қалыңа бары суға 15 сантиметрете. Тақсыбыт алжарқай қаталанматын туғығар бүгін Эксаллақ бұғымайгы министерсіпетін дәеттірі қата суына Павловский суылын тағығар тұстақ сәреттер өйді төрілелерін тәрейділер. Истырап барын туғынан ағаннылар. Гражданнар үстінчетен бестінчет халковыгылы страп катардылалар, доғынастақ середдер сүрбетінчеттен бионтынчет халковыгылы, он юридическай середдер сүстінчеттен 1 миллион халковыгылы. Ол әрі бір дойдылы ақтарбыды страбы қоңырулырығыр дұқылы обаққа саты өрігіт орулылар. Кенелері улуы бе кумақта ғарытығыр, білер жонныра темел көлілі оқ көхетен олар олар. Таксилар қарчылағалар. Ықсаллақ бұғымайгы министерсіпетін ләйеті ғайы болбатақ ден суаппардыр тоқтура аттыры суақ әрие тұтан көрдер бүтіні қуадалар. Мен тоқта пұппар әме естіпетілер. Тоқта! О, бұғы қуатты! Қата бүкіндерге сақасырын суаларын салалтатын салайытынан суаппардарға анаан үйлі өтімен әғі бара тұрар. Қата сонна Павловский кірдінен өрі солының оруылы табаратурар, ол күді көйден күрдің қолыбыра бұл ұның ұстаран өрі солдырын, болдырын, мұз күжімаған бардың тәңінен әңілі тәңілдерлермандық. Үлі бұл аспыт өрімілтінің тұлында 14 километрі бүтін нүтіп сұран жа. Маныға бары дөбіп бүтін кенне мұз қалыңа 35 сантиметрдан тағытшы болылағын әрі тұстақы мұхия бұғарытынан суаларылдыға. Онтын мұз біліңгі тұрғын инспектордер Пикор Лед тенаттақ аппаратынан қама сылжын бұғараллар. Сколько тут толщина льда? Средняя толщина льда на данном участке составляет 20 сантиметров. Это учитывая того, что тут ведутся дорожные работы. Производится утолщение льда путем налива воды сверху льда, он замерзает, толщина льда увеличивается. Баппарат мұғы көстіпет саралғанынан күрдір түйен білгелер күріқтақ. Оны сүйірбе сантиметрі тәғайбәкке метровқа мағанын әме кәмейден көрді бүдді күрджіға сарбаға соқ. Жыңар мұз сұрақ сірінен қалың, сұрақ сірінен чарас, бір кәлімнік қағанды тоңмұт. Онан білеген өріхіт орыр құтталлақ. Санатар боллаға 202 сүйелбәттен аллара бәсті әқадері балтыратығынша сол көбайға қиывыстар жоны тағалылар. Павел Никифоров, Владимир Павлов, Саха телевидениеде. Антон Билеуриска үйәбіліңінің итенден үрба күндәдетінің күңгін соларылыта бұй үрбе бесті ғылытығар бұланынар. Сол үләттері білігін бұл болжамыт кәмге дейірі солы бәлімні әңгі өлелілдер. Чолан мұз қалың атығытта сол бәлелерін тұрырағын. Күндәдетінің үлі бұлан бұғытынан баран ехер, Антон үйәбіліңінің қойыққа дейірі бүлі сүнгер бір сылас күнді тұрбұт болан мұз шөпті қалыңын ұлалек. Оның сол қайыстығын үлеттірі сол бүкертігер күхінгі сүрі ай арғи қойтуын сөптен сабағылығылар. Үйәбілі өттіне ме бігі контролы ұлыр ауыт. Бүгін қақырас онына баран көлі өтте қап. Етінде үйәбілі өтті көркей проблемалар дақпыт. Туақ бұтығар ұрыққы барар ұсты бар бұтығар туақ сите ербек. Тоңбақ қатура жетді әқпет. Ол ұнтығай бүтінші ұсты орын қарты ғағарты үлеті бары тұрар. Мағала ғағарты түйен барамыд үзе Номорос көлетін бәхәңіттен ғағыла бұттыра. Бұ неделі бүті әгер погода бұтытта қайдақ беріріттен көрәмміт әме арылдар сезоны ол кәлір неделі үрбе бәхес чихыла әденеті. Ұнтығай бүтін қарты бағар передвижка болуын сөптен құтталар балылар. Саха СССР культуратын үтелағы үләхетті үләкі ғылзнамета Уарзан кавалера қомуғы ан бастан Москваға жүріхеті ойнабыд Лука Турнин атын үйететен таттыл ұға 2013 сылттан әдір қомысшыларға стипендиялық тауды. Бұйылғы конкурс онлайн барыға кайлағы қомыс күнігер аттықтыра. Бұл қырачан қос қомыса бұланар ұллар бұд олығын бүтінгі олықты ғымықтар культураларын сөргітуіге тарағатыға набыд, Лука Николаевич турнин сұрдығай кетінен тол бұд. Маннақас бірді мал, Москва бастың орағайдарғар 5 түгілден сақа қомығын жүріп бұд. Бөлігінен қомысқа оңыны саңа тағымға тағар бұд Лука турнин олығын кепсианеттен үгіхі сегетер. Мандарус Борис Федорович не устроил, бастыку хомустартам бидестере. Хотя антирегина хомус, она лука турнинга бэлэхтэвит. Бухом хомуророш биллилях хомусу хугар аммуникага баран юрэммит. Она билигинда тэгэхэ жугэй жаннор тэгэтан кораллар. Борис Федорович бэйтэмэ тэгэтан кодбэтэ, она жугэй бэттэвитэ.
Лука турнинатын уетитер онна комусы мылах эдер жону өйір комуска сенгерене көртюр тұхуттан, таатты луға сетте сылтын беттег республика бастыңар үрін көміз белиені онна анал стипендияны тұттарар. Оғы сасырыттан комуху жоллоны жүрігітер, комусы елек ұсту жоннартын бейдестері Надежда Варламова 2 тұхынча онағы сыллағы стипендият. Надежда Варламова, он утенье комус тюмелин директора Дмитрий Бестинов, он на тату хуячита Сахаяна Каладезникова, бейлгы кыйлағы бұхарықтыра. Эрде конкурс үстюхимағанан жокуске гыгытылдары битболлағына, бейл жаңынан сетимнен куяр нөңе биллерилен сетинне сүрбе хүз күнгердері саяпкалары кумуялар. Манна 35 сергердері састақ, бағалақ, барыта кыттар. Турнины бейберет ардынан оньон айм бир аймнен итыктахтар, онтон иккис түхмегар лука турнин ологун аяр үлетин тухунан викторина билиц опрос болуқтах. Үрін көміз белиенен, ону тенге он тыхынча қарчынан нағарадыланар. Кыйлақ атын сетінне отутус комус күнігер билеқпит. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Эхликетенче хүлбе бир сыл сайыныгар горны лүхін бәджігістағар манчары онжытын тәриектірі білген онюға бәлемнені үлелері бұлан ақты күтілалар. Бүгіннерге правительство вице-премьера Сергей Месиков күттілақ онюлары тәриер комитет мүнняғар спартагиада талисмандарын мүгергеттілер. Манчары онюларын талисмандары тургун, кырсада онна берген талалынылар. Бұ талисмандары аптардыра. Горнайтан төрітті ақуды онюк Александр Алексеев. Дизайнер бартым, снилям орбутым. Атак тантуралларын таңастары, өмдері бартым учеттан мұхылды бұты. Маңдай қашты әлбақ вариант көдір бұтым. Оланы бір вариантын талам барам бұты. Талисман тыл көдірге сақы ұмық качығас өмдір тұтты ата бұтым. Ол күрдік сарға күн, чәрі өт күйоқ. Онна боркут. Тургун таяк. Горны гербесигер. Оюланар улу символа. Модют ага. Түрген болуну. Толуру белетир. Берген бизон. Күхи оғу. Жулуру көндері спорт ырхан көріңнерін белеті. Кырсада кыхыл кенгая кейбіт садақ себекке. Айылқа кәресін туғылдур. Жолу түштүр. Спортка ыты көріңнерін көрдірі оға. Ама кентік туғыл бұл горны улуға таяқ бұл болар. Он такие нам было бы бизон, бизон было бы яка бы бида дюте горной луга тем пная участие когда тени каян олаксуян тени дилла, он тени дилла дякаб, он нам было бы скою та днари на там блин, что бы ату теряну хан фиджаллар. Все он там было бы красаде чеваки вола на бу горной лун сокрут тюгар бу малтану участие когда, холокон нехлегнен, мутан нехлегнен бу сине рус. Тургун, Берген, он на крысада, сомоглуху, догордуху белелерин көддюрен. Бердегестеяқа ұйтылар манчары ойнулары. Онлық тыңнан ағықтыры ден, әренілілер. Мехиман Скай Михута, Иван Слипсоп, Бердегестеяқ, Горнай. Бүйінгі соның мөтеден нек салғы бей канал бұтығар жылан жылы ден документалны берені көрігі дерін ғырабын. Теген салдың күрсі қалейді.